Mau kerja nggak mau jadi anak apa lu? Anak raja? Kembali ke monyet? Hah? Monyet? Ngapain? Nggak ada nambel kan, Mak? Ya, ntar juga ada. Enak aja ngejawab. Selin lu ya. Lagian apa yang mau tambel? Nanti juga ada. Tungguin sini. Setan lu. Enak aja bawaan lu ngeselin orang tua lu ya. Setan, emak genderuwo. Ya. Mas, astagfirullahaladzim. Anak kurang ajar amat ya? Hah? Hah? Bangun! Setan harus nunggu mau. Kalau begini juga rezeki kagak datang tau gak? Udah siang, udah nyalakin pantat matahari. Lu masih begitu ya tidur. Duduk kerja di sini ada nggak ada yang nambah duduk. Ini udah duduk, Mak. Iya, emang ini diri. Segala macam. Ini kan lagi duduk. Tadi lu tiduran, monyong. Mana? Ini lagi duduk. Ngejawab aja. Ngejawab aja. Ngejawab aja kalau orang ngomong. Ngejawab aja. Lu kalau dimanja sama nenek lu jadi begitu lu. Jadi kurang ajar muka lu. Gua mau udah rapi, udah capek, lu masih aja tidur lu. Tunggu di sini lu. Awas lu ya. Kejam bener sih, Mak. Ah, anak begitu masih dikejamin. Anak sekarang kurang ajar. Lagi anak-anak ngimpi. Jadi segini ya pas tadi nih. Kurang ajar nih. Ini kurang ajar nih. Ini kurang ajar. Apa ini? Saya udah kok. Ini nggak ngerti. Ngeselin anaknya. Ini suara saya begini udah ribut aja. Kurang ajar lu ya. Lalu saya ini jangan dikerubutin saya. Kanyut nih anak, kanyut nih anak nih. Kurang ajar nih. Coba bayangin. Ini Masih kenapa? sekolah terus udah siang begini. Nyolong apa Bang Lumat? Kagak nyolong, kagak. Ini apa kecumus begini ngapa lo? Nyebur. Mandi. Kagak. Hah, mandi. Tahu. Mau mandi jiram. Eh, Gua kepret lu. kalau mau belajar berenang jangan depan bengkel. Berenang, berenang. Ini anak memang kurang ajar sih. Udah, kok. Diam, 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 diam. Mati nih anak lakon, mati lakon nih anak nih. Mati ada lakonnya. Lakon apa emangnya, Bu? Ini anak kecil, ah. Nyengir di bang gua lu. Tanya-tanya, ngapain sih? Ini yang sebabnya apa, Pak Eti? Bisa jadi begini nih anak sore-sore. Saya kesel, di rumah udah nggak ada duit, nggak ada beras. Dia maunya molor melulu sampai siang begitu. Kan keselin jadi orang tua. Punya mau buka deh bengkel, ada kagak ada orang datang. Siapa tahu ada rezeki. Kalau orang bangun tidur mah kalau ada usaha pasti aja ada. Kalau molor mana ada, dari mana duit Udah, datang? deh, udah deh, Ati. Anak segini mah nggak bakal yang lawan, mati bisa. Nasehatin pelan-pelan supaya dia sadar. Susah dia udah kasih nasihat. Mak nih neneknya yang manjain. Bodong akalnya ada aja ya. Udah keterlaluan, Mat, sama orang tua. Kesian orang tua, nggak ada yang nyariin. Bukan keterlaluan, Mbak. Lah Akal pikir aja, lama, Mbak. akal lama bodong. Karena kita sama anak sayang. Ada maksud, Habis Mbak. itu nggak ada di. Jalan, jalan. Apa? Apaan sih lo berisik, Mak? Gua lagi nasehatin ini buat ini. Nasihat, lah emang apa? Kok pakai tersinggung? Kamu tersinggung lo, berisik banget lo. Saya kesel Pak Bodong sama anak. Begitu terus, saya kesel. Kerjaannya miskin, nggak punya makanan. Di hari coba beras nggak ada. Jadi Lihat gitu. aja, ya. Film detektif. Uban pikirin dan dagu. Ini kalau anak mati siapa yang tanggung jawab kan orang tuanya? Apa yang dijual bakal ngurusin si Mamat? Lihat tuh anak bibirnya begitu. Sama bibirnya menong. Udah, Fatih, kita harus menyadari. Hah? Kita belum tahu milik rezekinya masa depan dia, Fatih. Tapi nih si Mali suka ikut campur. Suka ikut-ikutan aja. Kalau saya nasihatin anak, apa? Bukan begitu, Po. Ini anak pagi-pagi disiram. Kalau dia mati, kalau dia hidup. Ya. Kalau kau udah hidup, kau udah mati. Nah, nasihatin. Mana ngomongnya salah. Kalau dia hidup, udah mau diar. Buktinya hidup kan? Lah, hidup emangnya. Udah, jangan cara nasihat anak bukan begitu. Ya namanya anak pengalaman yang berulang seperti kita yang tua. Begitu, Po. Ah, gua nggak senang dinasihatin sama lu. Emang nggak Anak-anak gue nggak beranakin, gue ngapain? Kenapa lu pada ikut campur? Gue mau apain kek? Mana Anak gue ini. maghrib begini. Lu kan calon bapak nih, mesti kasihan sama Mamat. Ya ini aku garot lo. Ya udah kalau emang nggak boleh saya mencampur urusan Pol, nggak apa-apa anak-anak empok. Gue nggak senang, hati gue tau nggak sama lo? Pada ngajar lu, ikut campur aja sama urusan gue lo. Saya mau lapor, saya nggak enak hati saya, perasaan saya tersinggung. Tersinggung kenapa? Mentang-mentang saya janda, masa saya ngomelin anak saya pada ikut campur? Itu si Mamat kan anak saya yang beranakin, saya ngegedein, saya kasih makan, pada ikut nasihatin. Oh, jadi ibu lagi ngomelin anaknya, orang-orang ikut campur. Orang iya anak buah bapak. Anak buah saya? Iya tuh. Siapa? Ansip. Ansip-ansip semua ikut campur. Ikut campur ke makanan saya. Emangnya apa? Kan itu anak saya beranakin, saya ngurusin. Oh, iya, Saya iya. mau apain kek? Saya mau matiin kek si Mamat? Apa urusannya? Betul, memang betul. Orang tua memang harus begitu. Tapi memang saya tahu anak itu kan ibu yang melahirkan, ibu yang ngurusin. Tapi kan dia itu kan berhak juga harus dilindungi sebab dia itu anak kita. Tahu, itu karena saya kesel si Mamat nggak ada kerjaannya, maunya tidur, molor, makan begitu. Saya tadi kesel kok. Waalaikumsalam. Oh, Pak RT. Saya kira udah berangkat kecamatan, Pak. Ini mau baru mau berangkat saya. Subon ini mengikuti laporan, jadi silakan diurusin aja, Pak. Ya, Bodong mana, Pak? ada. Saya mau rapat dulu. Pak Bodong. Ya. Ya, Pak. Berhubung saya ini ada rapat ke kecamatan, jadi silakan diurus aja Bu Eti, ya. Baik, Pak. Ada apa, Ete? Ada apa, Teh? Ini saya mau laporan. Si Mamat kan anak saya. Saya kan ngomelin dia. Pantes dong saya emaknya ngomelin dia. Ya kan saya orang tuanya. Saya ngerawatin, saya beranakin. Orang ikut campur marah-marahin saya, nasihatin saya. Coba tuh, nggak kesel gini, nggak nyesek perasaan saya. Jadi tuh anak menang-menangin, dimanja-manjain begitu. Persoalannya apa ini? Si Mamat. Jadi ribut sama Mak, Nori. Enggak, bukan. Mamat. Emak bukan. Dia jengkel sama anaknya. Si Mamat Mamat bader. tidur.